Níl Corn Mhic Gabhair Electric Ireland buaite ag an bhfoireann is rathúla i stair an chomórtais, Coláiste Ollscoile Baile Átha Cliath, ó 2018, fad is nach bhfuil sé buaite ag Ollscoil Uladh ó 2008. Chuaigh an dá fhoireann lán le himreoirí den chéad scoth chun iomaíochta i dTrá Lí. Mac Dara Mac Donncha agus Aodán Mac Gearailt atá i mbun tráchtaireachta. Canavan arís anois agus pas álainn isteach anois agus tá faighte ag an lántosaí. Tá sé ag gearradh isteach ar chúl, seans ar chúl agus tá an cúl scóráilte ag Niall Loughlin, dhá chúl roimhe anocht, anois an tríú ceann. Yeah, ach an pas láimhe san, bíonn gach éinne ag caint mar gheall ar na pasanna coise ach féach ar sin de phas láimhe, bhí sé tomhaiste na n-orlaí an babhta san. Agus bhí tú ag rá, Aodán, bhí seans go bhfeicfimis cúl, bhuel tá ceann amháin feicthe againn cheana féin. Yeah, agus an chéad radharc againn ar Niall Loughlin agus fós fhéinig bhí sé ábalta é a chríochnú. Seans eile. Ag imirt, bhfuil seans ar an dara cúl an t-am seo tá dámh déanta cúl an dara ceann ag Red Spencer in imeacht 60 soicind agus é faighte ag an bhfear lár páirce, Oisín McCann. Tá siadsan anois ar ais ag Craig arís. Ag dul suas. Is duine de na himreoirí seo chomh maith Aodán atá breá sásta tabhairt faoi scór agus is deas é sin a fheiceáil. Aha, coisíocht álainn ag Craig ansin. Ciceáilte ar an gciotóg. Ah, stop. Iontach. Taispeántas den scoth ó Craig. Aghaidh acu go 5 agus seilbh acu arís. Rory Brickenden ag teacht anseo arís anois. Lánchúlaí, an pas isteach. Déanta go deas. Faighte. Bhfuil sé faighte ag Craig arís? Ní hé, no, an t-am seo, sé David Garland. 30 nóiméad ar ndóigh a bhíonns i gcluichí ceannais Mhig Shigiúir seachas an 35 a bhíonns ins na cluichí sinsir idirchontae. Seo Canavan arís. Uillinn thar a bheith géar, an ceann sin ciceáilte thíos. Ah! Míorúilteach! Míorúilteach! Tá triúr imreoir is teastaíonn uait go bhfaighidh siad an liathróid, na deartháireacha Canavan is Dara Craig. Sin é go díreach é. Bhí an méid a bhí le déanamh aige an babhta san. Ah, tá sé sin gleoite ar fad. Deacair a leithéid a mharcáil mar d'fhéadfadh sé imeacht ar dheis nó ar chlé agus tá sé chomh sleamhain. Ana-ghreamú an babhta san aige Oisín McCann. Tá siad ag teacht arís. Tá siad ag críochnú leath go láidir. Sin é McCarron. McCarron, bhfuil sé ag smaoineamh ar chúl? Tá sé ag smaoineamh agus tá sé ag aimsiú an chúil! Is cluiche ana-shimplí é nuair a tarlaíonn rudaí mar sin, a Mhac Dara. Greamú iontach san aer. Chomh luath is a bhuail sé an talamh bhí sé ag tiomáint chun cinn. Pas láimhe glic agus ansan crógacht. Níor thóg sé a phointe, thiomáin sé chun cinn agus ransach bainte aige as an líontán. Tá fuinneamh san fhear seo. Agus Callum Bolton, coisíocht dheas ag Callum. Pas isteach. Tá faighte ar ais ag Neil, tá sé ciceáilte agus bhfuil sé sin thar an trá! Scór álainn! Agus sé an fear atá tagtha isteach, Liam Costello, a d'aimsigh é sin. Coinneáil seilbhe, David Garland. Coisíocht dheas, bhfuil sé istigh, imithe isteach an cul-de-sac, ball, níl, ar ais go Craig, sin an buachaill. Craig lena chiotóg, nó ah! Céard a bhí mé a rá, nó cén fáth a mbeinn in amhras faoi? Ó shin, seilbh acu arís. Sin an scór a fhág Craig. Tá ceathrar ag faire Craig anois ag an tráth seo. An ceann sin ciceáilte. Ah, go hálainn ansin ar fad ag fear Mhuineacháin, David Garland. An cic amach ar an taobh anois. Ah, briseadh síos go faiseanta. Tá seilbh acu arís anois, b'fhéidir go mbeidh seo an seans ar gcúl. Siod é Craig, Craig ard agus Craig thar an trasnán. Ar ais go 4 arís. Tá 4 nóiméad fágtha. Rory Canavan nó Ben McCarron agus tá tá príosa tá talamh clúdaithe ag Ben McCarron agus tá an tseilbh faighte ag Ben McCarron. Tá seans ag Ben McCarron deireadh a chur le cluiche ceannais Mhic Shigiúir. Seilbh fós aige. Tá sé slogtha, plúchta, tachtaí ag triúr. Seilbh fós acu. Seo an seans ar scór. Sin an scór agus sílim, chara, Aodán, sin an scór a chinnteos Corn Mhic Shigiúir. Costello arís, ciceáilte isteach aige lena chiotóg. Tá cúpla liathróid ard curtha isteach. Tá sí faighte ar ais agus tá an fheadóg dheireanach séidte agus don séú huair Corn Mhic Shigiúir buaite ag Ollscoil Uladh. Darragh, you've won it. You've won it against all the odds. Nobody expected this. How do you feel? It's hard to put into words now. It's some feeling. All-Ireland medal now, so definitely not complain about it. And go on, tell us about the performance this evening. This was the performance of all performances, wasn't it? And to deliver it in the final must make it so special. Ah, big time. It's definitely it's our best performance all year. Well, first half anyway, by a long shot. So it was good to rattle in a few goals early on and sort of ease the nerves. So it's hard to keep the foot on the gas whenever you're Going in half time 9 up, but fair to the boys they stuck at it and it didn't look good there at stages, but dug it out and we're delighted.